Haimena je hegî mâ yi zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai keramkeu zi 12 tingkum kum 2024 rimai hegî gu kedeirei ngka i ne Zeme ka gene haimena hang pau lia gai ra de lei. Kedeirei ge ngkeu ntim zai normal cigarette ka'ntimbe mepum ge heart attack wang rabe gu chance ze ki kau lei ze sa lei. Zai aibe normal cigarette sune du e-cigarette ntim bane mepum ge 19% heart attack wang rabe gu chance ze ki kantew ku lei ze cheu ze e-cigarette zane Indiaram kedei ga peting ketiebe gene kamton di kau de lei ze sa kane leuse du chuna du pekak pekak zai pebam pebam gane black market gene aibe e-cigarette du ze du zua ze lamui re lei ze kacheu lei. Anui ram dei India kedei ge nai nsangne gari mpuiki kedibe National Highway kilometer 33 mai nsangne teleu ze lamui lei ze sa lei. Zai aibe gari mpuiki kedibe National Highway kateleube kedeirei ge Indiaram kedeime gu record ze du lamui lei ze cheu ze chuna du record ze tewtat ze lamui re lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei Maharashtra benai Tamil Nadu ge pebam kecham kechambe ge accident tewbe gene mina hang 15 sone du kieme penui keringbe je ga gai di de lei ze kacheu lei. Zai chige Maharashtra state ge ane pe kibaume mina hang mengeume lokat gene hedui tekua ring tekua gene penui keringbe je ga gai di de lei ze kacheu lei. Zai penui ze chibe ring tekua ge mâpui kekeu gai dibe du lupat ra hangge pe ki dungkau keu zai chige poison gas patbe gene penui keringbe je ga gai di de lei ze kacheu de lei. Indian Railway ge mimi ge du tebeitew nrui ra hangge nang ne ntau nei neibe nang ne seat ka'nchâ chabe ge ngchu chunane seat ze ngau gu de lei ze sa lei. Pelam zane railwayme chunage kahechibe software ze teleupat gu lei ze cheu zai chibe software teleupat kai dezaine mimi ge du nang kangme, nang kang kehungme zai nang kibaume lame ne tebeitew wang lu ze nang sungga gene penui taige ntau ra ning zai penui taige nang ze du mpau ra ge ning lei dezaine nang penui taige seat bamme ge nang reservation ticket ze book tewdau dui gu de lei ze kacheu lei. Facebook Messenger ge du chunane feature kat i kakesangbe ngau gu de lei ze sa lei. WhatsApp ge anui HD gene photo langlangbe gum ze Facebook Messenger ge du HD gene photo lang rabe gu option ze mâtie mak ze ngau gu de lei ze kacheu lei. Anui ziemmena kekieme teitatew zai mina kekieme teitatew mak ze tewdau lakbe WhatsApp ge i kakesangbe setting kat mâtie mak ze ngau dai gu lei ze sa lei. Zai aize setting kau lau dezaine nang meram hangge video lang ra hangge nang ne chibe video ge ze nang text ze tew dai nang ne raw nei neibe raw dau dui gu de lei ze cheu zai chirun mak ze feature kat zene photo ze nang chibe WhatsApp apps gene du nang edit ze tewdau dui gu de lei ze sa lei. Instagram ge zai chunage Facebook Messenger ramme ge photo edit tewbe gum ze ngchu WhatsApp ge du kelone ze tew ra hangge ngau gu lei ze sa lei. Zai chirun mak ze tingtiane WhatsApp gu DP ge du anui mimi ge mi du anui screenshot te tewpat lu du da kane leuse du chunane chibe du screenshot ze tewpat lak de lei. Ting Bhojpuri singer Pawan Singh kacheubepeu naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election ge ze independent lam gene pa ze du candidate hangkat chang lu ze nta gu lei ze cheu ze pa candidate hangkat chang lu ze nta rabe lam ge NDA party gene candidate Upendra Kushwaha kacheubepeu benai a Bhojpuri singer Pawan Singh kacheubepeu naikum tingkum kum 2024 MP election ge ze ntau gu lei ze kacheu de lei. Chhattisgarh state ge du chunane Kashmir ge gum ze target based Naxal operation launch ze tew gu de lei ze sa lei. Pelam zane chige nam sipaime ki kakesangbe ziegene Home Secretaryme ne IB chiefme ramme je zai chirun mak ze state kereu gene IB chiefme je kû hero gai zai chirun mak ze DGPme ramme du kû hero kai lu ze ngua meeting tewbe ge aigumbe planning ze teleu gai de lei ze kacheu de lei Chhattisgarh state hanggene du. Parliament, Sansad benai Ram Mandir gu security ge CRPF sipaime ne penui gu duty tew ze bambe ze CRPF sipaime du chunane lutuan di gu de lei ze sa lei. Zai CRPF sipaime kerei ge chunane VIP security ge PDG sipaime ne penui ta ze chige tew ze bam gu lei ze kacheu lei. Game and Sport mangka lam ge wangka kedaibe tingkum kum 2027 kum dezaine Cricket World Cup bam rabe gu pebam zai venue ze pat de lei ze kacheu de lei. Zai wangka kedaibe tingkum kum 2027 kum ge Cricket World Cup bam rabe zene country kechumme ne hosting ze tew gu lei ze cheu zai chibe cricket hanggene stadium teset chu ze kelang gai de lei ze cheu zai chige South Africa benai Namibia kacheube bam ge du railangbe tew ze cricket ze nta gu de lei ze sa lei. Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi ne sa ze, ndaiki ga ze achu zai a gu BJP partyme je sansia ze bam leu se du mina kesiame ne kebangki tat sing ra hangge nang gu de lei ze Prime Minister PM Narendra Modi ne sa de lei. Shirdi kacheube bam ge gari car accident tewbe gene pepeu benai pena penai keringbe je ga gai di zai chige chome ramme mina kekieme kahezam de lei ze sa lei. Uttar Pradesh State ge engineerme mina hangchumme du ze Myanmar kedeime ne nim de lei ze sa lei. Zai Myanmar kedeime ne chige mina hangchum engineer du ze nimbe zane penui ze manau taskari napoine zai ziemmename je nim lu ze zuabe ra hangge num gai ze penui du ze nim de lei ze cheu ze penui ne penui chu ze kelone ze lupat ra hangge kiam gai de lei ze sa lei. Delhi gu Chief Minister Arvind Kejriwal du EDme ne nim ni bechâng ge Supreme Court benai a Delhi High Court gene du pechu support ngau makbe lam ge Indiaram kedei gu Defence Minister ne sa ze pechu anui ne mâ du tew ra ze tewbe mak lei, zai chirmak ze Supreme Court benai a High Court gene du pechu support ngau makbe ze High Court benai Supreme Court anui gu control ge mâ du ga lei ze Defence Minister ne sa de lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election vote to ra hangge mâ tie ta de lei, zai nang ze chau gu party gume ze ncha zai chau gu party gume ze nang gu vote pe mi hungbe ze pei ra ning mei kacheube ze comment section ge comment tew kam gai ra hangge kiam gai zai nang ze Congress party du du, BJP, AAP, Aam Aadmi Party du du nang support tewbe ze ngkau tatewbe ne support tew zai mâ kedabe party ze ngkau tatew makpi ne nchâ mak mei kacheube ze du comment section ge comment tew gai ra hangge baudime je kiam gai de lei. Namai keramkeu zie 12 tingkum kum 2024 rimai ting hegî gu kedeirei ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ne tingnaimikpui nsangne Zeme mâ ngka ze pi gai zai ngking gai bambe be ziegene tuan di de lei. Haimena je kelum de lei.